txiga pertu ben ô ben partilha ku bo un stória tristi di nos Patrícia Kauverdianu li na Fransa. Kel pesoa li, a 3 anu atras, kantu N kumesa trabadjaba na ACSA na proteson sosial di pesoas i prinsipalmenti spesializadu na proteson di xefis di enpreza, N trataba N kontaba ku el pamodi un kauverdianu ki tinha se vida struturadu, se bon enpreza, sin sinhor. I kel pesoa li ka kis sabe di nada, ka kis sabe di nha informason, úniku ki bidon é gratuitu pamodi un resposta ki pesoa da-m é u ki txeu ta da-m senpri, pur falta di informason ta fla i ô burisi di txeu kabuverdianus, nhos diskulpa-m, li trabs di konta, ta fla no mi inpreza ku mi é kel mé, nton dinheru di inpreza é di meu. So ki é totalmenti falsu, é diferenti. Kel pesoa li kuazi un anu atras el tevi asidenti. Oji, si inprezas na txon ka fitxa inda pamodi inda es na temozaria, undi sta akumula dívida, pesoas tra na kaza ka ta resebe nen un sêntimu, nton e tene xarji di inpreza di URSAF ki e ten ki ta paga, kontinua ta paga tudu mês. E teve ki dispidi salarie, e tene kreditu di si kaza ki e ten ki ta paga tudu mês, kreditu di karu, e tene família ki e ten ki ta da kumida tudu dia. I so dinheru di mudjer ka sta txiga. Undi oji es sta na burmedju, na ruxu, ku dívidas na banku, ta kore risku di perde kaza, ta kore risku di perde karu, inpreza i ate kore risku si kalhar di perde mudjer, di perde família. Tudu pamodi bu ka obi un konsedju, bu ka tra un óra, dos óra di bu ténpu bu faze un bilon pa bu odja, pa bu proteje bu kabésa. Inda ku kel burisi ta fla, dinheru di inpreza ku mi é kel mé. Pamodi óra ki sta tudu sta dretu, sta trabadju, bu tene vida, bu tene saúdi, tudu sta kóre dretu, ta sta ma bu invensilvel, nada ka ta kontise ku bo. Mas manhan no kazu di duensa, na kazu di asidenti, invalidez, pa un til un kuzinha é tudu bu vida ki ta riska di bai pa agua abaxu. Mas un bes, kauverdianus i kabuverdianas nhos ki ta traba pa nhos konta. Na Fransa ten dispuzitivus spesial pa enprendidoris xefi di enpreza undi ta permiti nhos proteje nhos kabesa, proteje nhos enpreza, proteje nhos familia i garanti nhos futuru a partir di nhos enpreza. Vantajen e ki e dispeza pa enpreza e menus inpostu pa enpreza. Nhos dexa di kel burisi ta fla, ah, nha enpreza ku mi e kel me, nha dinheru e dinheru di enpreza ki e ka si. Pamodi na Fransa bu enpreza tene dívida ka ker dizer ki bo tene dívida. Bo tene dívida ka ker dizer ki bu enpreza tene dívida. Nton kel dinheru ki bu ka bu enpreza ka ta invisti na bo é stadu ki ta paga. I manha no kazu di invalidez sima kel klienti li, ka klienti pamodi e ka trabadja ku mi, sima kel pesoa li e ta fika nhos ta diskulpa-m na merda. Pamodi kuzê? Pamodi kel un timozia ku burisi di fla nha inpreza, nton ka toma tenpu ku kel txipeza, nhos diskulpa ma é txipeza mesmu, di fla N ka ta paga un suguru pa proteje-m, N ka ta paga un suguru di asidenti, N ka ta paga un suguru di vida, N ka ta pripara pa nha inpreza kotiza pa nha reforma, N ka ta pripara nada pamodi manhan, pamodi mi oji nha inpreza é di meu, nton dinheru N ta agara, so ki bu ta agara bu ka kre paga, mas fin di anu bu ta da stadu. É sinplis kuantu isu. I manhan bu ta sta na kuza si, nen stadu ningen ka ta da-u pamodi stadu poi dispuzitivu a bu dispuzison ku pode aproveita, ma bu ka aproveita. Agora no kazu di invalidez ku bu ten konku na porta di siguransa sosial, a bu ka sabe ma bo komu xefi di inpreza kuazi bu ka ta kotiza pa nada. Ma bu inpregadu mi é mas ben kubertu di ki bo. É ka pur nada ki Stadu ta poi kes dispuzitivu li a bu dispuzison undi ki bu pode aproveita pa proteje bu kabesa. Po manhan bu ta sta na merda, é bo ki ta fika na bu prublema. Stadu i son fudi bo, pamodi a el é dau dispuzitivu pa bu aproveita. Si bu ka aproveita, prublema di bo. Si bu ka aproveita, bu ka meste. Nton bu ka ten undi bu ta konku na porta mas. Bu empregadu ki salaria e ten mutu mas avantajen a nivel di kubertura sosial ki bo. Mas bo komu stadu bu ka ten avantajen, stadu poi dispuzitivu na bo dispuzison, ten kel ta fladu e loi Madelin, ten artigu 82, ten varius dispuzitivu ki bo si bu ka informa stadu ka ten konko na porta pa fla nen pa dau. I mi N sta li N ta informau, i N sta li N ta fazeu proposta di un bilon gratuitu, N sta li pa N dau informason pa N akonpanhau gratuitamenti. Bu ka ta aproveita. Manhan oi, dipôs ki kazu da ku ta ben txoma-m pa-u sabe si ten algun soluson pamodi dja-u trabadja monti anu na Fransa, dja-u kotiza monti anu na Fransa. Ami kel-li é ka nha prubléma, ta diskulpa-m. Mi prubléma i ta fladu Jizus é anti keda. Ami N sta li pa N da nhos formason antis di kontise, é ka dipôs ki kontise. Pamodi ninhun, pur izénplu, N da nhos izénplu, ninhun sugurador ka ten sugura un karu kebradu. Nton é omésmu kuza, é ka dipôs ki yo kebra róstu, ki abo ratxa kabésa, ki bu sta ben buska proteson. Nau, proteson é antis. Nton bo ki ta trabadja pa bu kónta, Faze un bilon personalizadu ka ta kusta nada. Kuzê ki é un óra di bu ténpu pa bu faze un bilon personalizadu undi ki bu ta sai ku solusons klaru di bu situason i kuzê ki realmenti bu meste? Bu ka ta faze, final ta paga stadu. Manhan kazu ta da, bu ta fika ku dedu na. Nhos ta diskulpa-m, oji N sta un bokadinhu vulgar, ma es é si. Pamodi é ki N odja kes situason li. Tipo, ta duen, mas ao mesmo tempo ta da raiba pamodi disso, principalmente pessoas ki dja N papiaba ku es, ka obi, dipos go ta ben pa tras, ta ben buska pa ben faze milagre, mi milagre N ka ta konsigi faze milagre, N ka ta konsigi faze milagre, milagre N ta faze ami é antis. N sta li, N ta da un informason, N ta faze un proposta di un bilon gratuitu i personalizadu di bu situason. En funson di bu trabadju, di bu inpreza, bu situason, bu projetu, bu familia, nu ta djobe soluson ki ta adapta, adikuadu pa bo, nu ta adapta pa bu situason. Manhan bu situason ta muda, nu ta adapta bu kontratu pa bu situason. Nton ka bu spera ti ki kel prubléma kontise bu inxiga na mi. Ok, nada kontise, bu sta pripara bu reforma. Imajina bu inpreza ta poi 500 euro pa bo di ladu tudu mes pa bu reforma. Ou 200 euro, ka inporta. Bu inpreza ta poi un montanti ou 1000, pamodi ten klientis ki si inpreza ta poi 1000 euro ou 1000 i tal pa mes pa si reforma. Na fin di bu reforma, Kel dinheru é pa bu ta rekupera gratuitamenti si bu paga impostu. Imajina di li 5 anu bu fitxa inpreza, bu ka sta jerenti mas. É un dinheru ku ta rekupera gratuitamenti si bu paga bu impostu. É vantajen fiskal ki bo bu resebe di bu inpreza ki bu ka da stadu. Mas na burisi, ora ki N papiau disu, ta fla, no, mi ku nha inpreza é kel me. Ok, ka ten problema, bo ku inpreza é kel me, nton fika la. Da stadu, a ki problema kontisi ku bo, nton eu nu ku ta bai. Bon nhos fika dretu. Bu konxe bu sa ta roba se konta? Partilha li kel informason o másimu pusível pa txiga na pesoas ki meste obi. Ki ó ki kazu da, bu ka ten fika na mesmu situason ki kel algen li ki txoma-m dizusperadu, na risku di perde kaza, na risku di perde karu, risku di perde família pamodi mesmu mudjer sta dizanimadu pô so saláriu di mudjer ka ta txiga. Imajina un família undi bu ta trabadja dia ku noti, bu dinheru ka ta txiga-u nen pa bu paga bu dívidas. Bu sta imajina frustrason di kel família li? Nton, pa ka kontise si bo bu ta trabadja pa bu konta, faze un bilon personalizadu, é gratuitu. N ta oferese-u bilon personalizadu gratuitu. Ki bu ta mora lonji, nu ta faze distansia, bu ta mora pertu, nu ta kontra fizikamenti undi ki ta da-u jetu. Nu ta faze bu planu personalizadu di bu situason i di bu inpresa, ok? Na spera bu xamada i partilha kel informason li o másimu pusível pa txiga na kenha ki meste obi pa ka ben pasa pa mesmu situason. Bon, nhos fika dretu.